Adorang somar saur hita dohot hata ni debata jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian salu na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma di hita. Di dia pe hita maringanan di tikion, asin rohani di batama nasimadungan hita saluhutna. Donga sah persiaon di bagasan Tuhata Yesus, hata ni di bata naga betul jamita di tikion, tersurat do di Psalmen 34 ayat 12 sahatu 10 alu. Songonom madido. Romahamu ali akka anaha manangihon hatakon, asa wajar hot tuhamu parture ni biar mida jahoba. Ise do bawa nama kalomohon hanguluanon, maka holongi ari-ari marnida nadenggan. Saya jaga madilam maraduk pun hajahaton, jala bibirmu maraduk pun pakuling si pawototo. Sumuruk maho sian hajahaton, jala ulahun nadenggan. Lului hasonangan, jala pareak mai. Saya manatap do mata ni jahuba tuak kapartigor, jala pinggolna tuangguk nasida. Matua alonya kasih bahin najak do bohini jahuba. Asa disiap posiat tanoon berita nasidai. Mangangguhi do akka partigor, gabi ditangihon jahu bado, jala dipalua nasida sian hagugutan nasida sudena. Ido sahakna. Donga sa persiaon di bagasan Tuhata Yesus, biasana molotopet adong na ulang tahun sian anggota keluarga, manang sian akka dongar rupaning, sering go tabigi dung didok selamat tuna ulang tahun ni mangihut mamuse didok semoga panjang umur, sehat-sehat, makin diberkati Tuhan, juga sukses dalam cita-cita atau pekerjaan, doh akan asing ate. Ala memang ido termasuk cita-cita di ngulut tahun. Di Turpukope, sita-sita namiru tupat dohani, adong dotong jepak kita. Tapi gido naking di ayat 10 tului didok, isedo bawa nama kalomohon hanguluanon, maka holongi ari-ari marnida nadenggan. Manang di hati Indonesia, siapakah orang yang menyukai hidup, yang mengingini umur panjang untuk menikmati yang baik? Dangadong ra nasolomo rohana mengulu panjang umur doh menikmati akan adengga di ngulu nate sudedo makalo mohon domu tu sita-sita ningulu nasongoni di dok parpesal menodo di turpuk jami tawon Roma hamu aliak kanaha manangihun hatakon asa wajar hotu hamu parture ni biar mida jahuba lapatanna isi nama kalau mohon nguluon, nagiot gajam umurna, lahu menikmati akan adenggan, ditangi hummapu dani parpesal meno. Kuncina biar mida jahuba. Jala songo dia nani dokna biar mida jahubai, imana nang idota diturpuk jami tawa. Mula dok petajah naking padohan anaha, di jojo ni parpesal meni diturpukon dari nama dok holat tuak danak manang generasi muda alai terbuka doi tu manang ise nama sihol rohana mengguruhon pangajarion tadi ngotu parture ni biar mida jahoba manang tips takut akan Tuhan ngulu na biar mida jahoba namar lapatan doi uduk tu debata manang ngulu nasay mangulahon lomo ni rohani debata. Laos akka halak na biar mida jauh umma na ginwara ni parpesalme di turpukon akka partigor. Jadi do mutusi adong do manang napiga parture ni biar mida jahuba manang sikap ni partigor. Nabui taida di turpukon. Di ayat 14 115 di dok
Saya jaga madilam maradupun hajahaton, jala bibirmu maradupun pakuling si pautoto. Sumuruk mahosian hajahaton, jala ulahun nadenggan. Dului hasonangan, jala pareak mai. Di hati Indonesia didok, jagalah lidahmu terhadap yang jahat, dan bibirmu terhadap ucapan-ucapan yang menipu. Jauhilah yang jahat, dan lakukanlah yang baik. Carilah perdamaian, dan berusahalah mendapatkannya. Akaima si jamot tonon doho siradutan ya kapartigori. Menjaga perkataannya dari ucapan-ucapan dusta, menjaga perkataan-perkataan yang provokatif, tidak melakukan kejahatan, tetapi melakukan yang baik dan berusaha memelihara hidup damai. Molosongoni sikapnya kapartigori. Adong do sitagamon na akanauli. Dong asa porsiaon. Didok parpesalmen do nakaning dia esa plonom do seplalui. Saya mana tak do matani Jehovah tu kapartigor. Jala pinggolna tuanggut nasida. Mangangguhi do kapartigor, gabi ditangi Jehovah do. Jala dipalua nasida sian hagugutan nasida sudena. Artina, dan sia-sia HP ngulunya kapartigor. Alai tangi honon jala urupan ni debata do kapartigori. Jala sebaliknya mulut kapar jahat, tagamun nama uhum siar debata. Didok di ayat 10 pitui. Matua alon yak kasih bahin najak do, bohi ni Jehovah. Asa disiapon siatan on dari tanah sidai. Dong asa porsiaon di baga satu hata Yesus, nuaing dia ma pesan ni turpu jami tau tu hita. Napar julu, paholang madila sian hajahaton doho pakuling si pautoto. Dong asa porsiaon, mulu merubat sada pasien tu dokter, apalagi mulu keluhan ni pasien ni dihilala di bagian dalam, isarana disi ubion na rupani kacit. Biasa na saya pitor di dokter itu. Coba dulu buka mulutnya dan keluarkan lidahnya. Siani taboto ma, diagnosa ni sada-sada sahid boido dibereng dokteri sian kondisi ni dila. Dong sa persiaon, suak songonido nang kondisi ni parto diotai. Tigor manang naso tigor ngulu ni sasahalak, boidoi terdeteksi sian padohan ni delay. Tutur kata yang diucapkan seseorang akan mencerminkan apa yang ada dalam diri orang itu. Ido ubah di doktu hatta Yesus di Matius 12 ayat 24. Ai ia ina manggohi roha matua ido hata honon di pamangan. Sepatah dua patah kata yang terucap dari mulut, itulah ungkapan isi hati kita. Jadi, jika tidak hati-hati mengeluarkan kata-kata, maka ucapannya itu bisa mencelakai dirinya sendiri. Seperti peribahasa yang mengatakan, mulutmu harimaumu. Di bawah ini, jamok ma memakai dilai asa holang sian padohan na batu budosa. Asa holang sian aka berita-berita hoax, sian hata si pautoto, sian aka hata na provokatif, doho sian aka hata burak. Ayatik pe ruas namek-mek dilai, manang salah satu organ tubuh yang kecil, alai gudang duna bui hata hononna. Jelasadok pamatangi, bui do gabi hudar, manang ramun, ala pangalahu ni dilai. Songon ni dok ni Jakobus dulu ayat onombe. Songon ni do pangalahu ni dila di tonga-tongan yak karuas ni dagingta. Di pahudar do sadok dagingi, jala di pagalak do panggulmiton ni ngulutai, dunggalak di bahen naroko. Tuhan Yesus pe dipengok do nang rikok ni nama jamoton akapadohan
naruar sian pamangata. Di hati Indonesia di dok songonon. Tetapi aku berkata kepadamu, setiap kata sia-sia yang diucapkan orang harus dipertanggungjawabkannya pada hari penghakiman. Karena menurut ucapanmu engkau akan dibenarkan, dan menurut ucapanmu pula engkau akan dihukum. Matius 12 ayat 36-37. Alani tapaholang ma dila sian hajahaton doho pakuling si pautoto. Baik secara lisan, songoni nang bentuk tulisan, termasuk songon naka di media sosial sin ngate. Alai tapakke ma dila manang pamangani laho pasangapot tu hatai. Huhut gabi mabuan pasu-pasu tu akadong acolma. Termasuk ma di masa ni pandemi COVID-19 siyaw. Naing maganup hata naruar sian pamangani, bui gabi ubat manang menabay imun tubuh. Diakan marhaga leon alani corona. Gabi berkat ma akka padohatai tu akan ubigisa. Napaduahon, sumuruk ma sian hajahaton, alai ulahum manadenggan jala pariahi hadamion. Donga sa persyaun, di ayat 10 pitui takas lu tabigin aking ditrupukon di dok. Matua alo niak kasibahin najak do buhini Jahuba. Asa disiap pon siat tanoon barita nasidai. Artina, nang pesongon natabu idaon ngulu niak kaparjahat di portibion, alai dipaingot trupukondo. Alani hajahaton nai, nunga gabi musuh ni debatabi nasida. Jala ditikina uhumu ni debatado akka siula hajahatoni. Termasuk akka nasujamot mamakke dila di akka panduhanna. Jaladak parjabar be akka parjahat disurgui. Halani disosohot turpuk jami tauddo. Sumuruk ma sian hajahaton ay hamaguad do ujung ni. Jala perbue nina sumurut sian hajahaton ula manadenggan. Jala pareyahi hadameot seluhut hala. Omma karakter niak kapartigori. Nian damna murama mulahun nadenggan. Dohok mapareyahi hadameon. Apalagi mamaredupon halak na menjahati ita. Jangankan tu halak. Gari di keluarga sendiri pe, dia kada marhaha maranggi manang mariboto rupaning, saya dong dope halak na maul mardame. Malasipata uludo bidok alani maul na mardame, tumagom ma merdumu di tanorara yang gonalaw mardame do ribana ninna. Masuk na julumate pe sa mardame, ipe na pinadumu ni tanoy nama. Ima juru paning, borak ni na mengulahun na denggan, doho na mapareyahi hadamioni. Songon karakter niaka partigor. Memang daksay mulus akka ulahun ni partigor. Sipata uludu adong akka panukoti, asa sudah mengulahun akka nadenggani. Jala songonido pengalaman nang binulus ni si Daud. Juk do mamulus ragam hasusaan, dohot akka hagugutan, ni ngulu ala ni na mengulahun hati gorani. Alay songod dia pe maolna, manang borak ni na mengulahun hati gorani. Sian pengalaman ni Raja Daud marhite turpuk jami taon. Di papos doro hatta. Sai manatak do mata ni Jahuba tu akka partigor. Jala pinggolna tuangguk nasida. Mangangguhi do akka partigor. Gabi ditangihun Jahuba do. Jala dipalua nasida sian hagugutan nasida sudena. Lapatanna dang pasobuon ni Tuhani mago akka partigori molo pe ikkom marukil ala ni hati gorani. Alai di parrohahon jala dibigi Tuhanido akka hangguk-hangguk manang teriakan ni akka partigori. Dungi urupan nama laho palua hossa. Ima jaminan pangurupian tu akka partigor dia dupan ni debata. Alani unang marnaloja mabayan na denggan. Jala isi na makalomohon nguluon nagiot gajam umurna laho menikmati ka na denggan ditangihom ma uda ni parpesal menon. Gabi halak partigor di adupan ni debata mahita.
menjadi orang benar di mata Tuhan. Songon nidok ni topik ni mingguan. Carana boha, paholang madila sian hajahaton, doho pakuling si pautoto. Sumuruk mesin hajahaton, ulahum manadenggan, jala tapariahima hadameon. Amen. Martang yang mahita. Moliate male Tuhan di hatam naung memakulimi hami. Urupi jala parugui mahami. Gabiak kapartigor di lupamu. Di bagasan Yesus Kristus. Amen.